Semua kadongat saha porsiaon. Naing masuk mahita tupunguan nahohom. Asa tunglabang pakokopon ni Yesus di hita. Tapadade marohatta maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi perbadia natu mapalangit dohot tanon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai. Naung patauhon hamu madjalot tohap di bagasan hati uroni. Siteanon ni akka nabadiai. Ainu ngadi roro hitasyan gonggoman ni hahulumoni. Jala di pautat hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana maadong di hita haluaoni.
ima hasesani akka dosa martangi yang mahita. Ali amanami namarhabang sa di Banua Gijang. Madok mauliate rohami tu hosian nasa rohanami. Aidang hasuhatan holong ni roham tuhami. Disuruh hodo anakmu nasasadai tu portibion. Manaon ragam sitaonon. Haleaon icah-icak pastap-pastap dohot tijurpe. Rodi namanaon hamatean lau humokop hami. Asamalua hami siad dosa. Dohot sian hamatean nama noktongi. Rodo hami saonari tujulum. Marhite-hite parningotan di sitaonon dohot hama mateni Yesus Tuhan nami. Nai nguhir tu rohanami berni ni sitaonon nai. Asa marhite ini an uhir tu rohanami balgani holongmi. Asama biar hami tu madi koko. Hupelehok kami madiri nami tuho. Urasi mahami marhite-hite mudar ni Yesus anak mi. Asa tung badia hami. Jalatakas malua hami. Sian kongkoman di dosa dohot hamatean. Amen. Mared dehita. Luja jalama heu Tuhatta Yesus Kristus. Dung ditakup ibana di bodari ni ari kamisin. Dang maradian nasida mangalea ibana. Marsitutu nasida patubu sitidangi gaggap. Asa tungbulus rohani silatus madabu uhum hamatean. Nunga meragam di bain silatus. Didok naik paluahon ibanan yan. HP lam gadda do bernikna di ahap Yesus. Ditanggali do bajuna. Dilicing ibana. Nunga mamuka mabugang pamatangna jalama baur mudar siani. Nunga di bahen suksang duri tu si majujungna.
Jaladang maralang nasida mangalubuti asa dohot siat cimajujung nama baor mudari. Di dalam nakok mataniari di hari Jumati lemaniak ma akabugangi mamereng si taunon ni Yesus da dalam moru panosak nasida di Yesus. Saya songot jolma nama uas di mudar nasida sude. Lam gugu tahe nasida majuhon asa dipersilakon ibana. Ujungna dibuat silatus ma haputusani. Asa dipersilakon Yesus. Nakpe dangadok salana. Jala didok ibana. Lias doa husiani. Marsurak majahudi majalo Yesus. Dibuan nasida ma Yesus tu Golgata. Mamulus via dolorosa. Mamulus dalam si taunoni. Molo songona lebat Yesus. Disurahi uhud diodjarhon. Si pata matinggang ibana. Jala si pata laos didodoni hau persilang naduk-duhi ibana. Nungalap sudah guguna. Ala ni lujana. Dohot ala ni mudar naung durus siap pamatangna. Hehe ibana. Dia pehon muse silang itu ibana. Tukap ibana muse daktar tuhuk sabe. Dina sotolap sabe mabuan. Ditakuk nasida ma si Simon Kirene. Lau mabuan hau persilangi tu Golgata. Duk sahat tu Golgata. Lam guguma nasida marsurak. Marsurak akka Yahudi. Songon na sobu pakilalana mamereng hina parir ni si taonon ni Yesusi. Di Golgata dipeakon nasida mahau persilangi. Dungi dia pehon nasida ma Yesus tusi. Di labang matanganna dohot pakna saburma mudar siani. Di pajongjong mamuse hau persilangi. Gaung ma Yesus disi. Maraburam mamuse mudar siap pakna dohot catanganna. Dak pola makitir pakilalan nasida. Dina marsasar mudari siat tangan dohot cian pakna. Uju dilabakon tu silangi. Marsurak nasida. Songon na mga lupod dung jongjong hau parsilangi jala gaung Yesus disi. Alai yang gu Yesus tuhatai. Bulus dorohana mangauhon sude si taononi. Nunga takas di lehon ibana dirina hasahatan ni nasa si taonon ni jolma ala ni dosa. Alai dung gaung ibana disilangi. Dang laos mauhom ibana. Marsuara do ibana pitu hali sian silangi. Tapi gema suara nai maredehita.
Yesus dihau persilangi. Bohina dohot pamatangna nungalam mamutar. Alani lujana lau suhut nungagudang mudarna nadurusi. Deba mudarnai mardek-dehan tutano. Deba laos mangipal di pamatangna. Alai laos adong dope mudar nai baru mabaur songon bugas nilabangi. Daktar paidaida sasitongna berhini ni parnia hapan nai. Alai angko akan namar persilakon ibana songon nahi sardo bohi nasida. Daktarida idaun na luja nasida manganak kohi duluhi. Las rohana sida jala sobu pakilalana mamereng Yesus nama naon na disilangi. HP dinasongoni si taonon ni Yesus. Jala songoni pangalahon yakan namar persilakon ibanai. Marsoara maibana manuarahon soara na parjolo siat silangi didok. Ale amang marpamuati maroham midana sida. Aidang diboto nasida nabi nahen nasidai. Narikok maatong tangiang di Tuhan Yesus. Sugut manugoti nungalau ibana tubalian martangiang sahalak nadisi. Markus sada ayat 35. Dung dilehon mangan 5.000 halak dipamuli natoropi. Jala sisyan nape nunga disuruh ibana pajuluhon tubariba. Nakok ma ibana tuduluk sasadasa martangiang disi. Martangiang ibana adorak sobongot tuget semane ima tangiang hatopan di Yohanes 10 pitui. Tulu hali ibana martangiang di Getsemane. Tangiang ido na perjolo ruar sian ibana dunggatung dihau persilangi. Tuk subuh ido abatan ni manangaha parsauranna hasadaon na tuamai. Bulus nai hatani Tuhan Yesus madok. Dang diboto nasida nabi nahen nasida. Dang diboto natoropi haleaon dot hapariron napi nama sanasida tu Yesusi. Dang diboto akamalim doti tuan natorop nabi nahen nasidai. Dang diboto akaparise. Gudang nai tahe nama oto alani portibion. Gudang nai akan namar goar bangsoni debata. Akka padde agama. Akka si pajulo di masyarakat. Dohot si hatoropan nama oto. Najujut dang mamoto. Manak paula sodiboto. Nabi nahenna tu Tuhan Yesus. Alai tunggu gudo soarene Yesus namar tangyangi. Tangyang pangidoan di hasesani dosa doi. Mangido hasesani dosa ni akka namangaleai bana. Akka namangalicingi bana. Naing patar tu saluhu jolma. Pabuah hasesani dosa do silang ni Yesusi. Dohok doi hasesani dosaku. Dohok doi hasesani dosam. Hasesani dosata. Jalo silangi mangalinggomi ngolum. Ido mual hanguluan. Mared dehita. Di damar dosa
didok rohana sida ikon pasubuhod do Jesus tu parjahat jala pardosa naing makulipi hajahaton do dosa nasida dipersilakon nasida do ibana di tonga-tonga ni dua halak parjahat nasumalin takas donian didok silatus nasoadong dapot sa sala ni Jesus takas do mura atusan ni halak pabuwa sitidangi gaggap do nani do nasida taringot tu Tuhan Yesus ai di do nasida diorai Yesus nasida mangkarar guguat tu kesar hape takas do di do Yesus lehon hauma tu kesari nasian kesari didok mangguturi bana di Galilea Samaria doh di Judea hape hadameon do sian ibana alai di baen nasida akal-akal di baen nasida si pauto to lao paleahon Jesusi gabe di tonga-tonga ni parjahat ibana dipersilakon dak pola majua ibana ai nungarade ibana dipasobok tu parjahat ai nungarade ibana majalo dosa ni portibion ape tu ibana rade ibana gabi dosa nakpe dang merdosa rade ibana sikata disilang nungasongoni haradion ni Jesus hape doho dosa da sian na tergatungi mangaleai bana songon pangaleai ni akka soldadu na pauru-uru ibana marsineang do ibana madok tu Tuhan Yesus aidak Kristus iho palua madirim nak kami atong alai laos di hati haido dia lusi donganna na tergatungi ibana di dok dang dihabiari ho hape de bata atik perap hona uhum hita uhum nati kordo natu hita aita jalo upani pabahenata alai yang go ibana danga dong diulan nasoture lau suhukma didok tu Yesus oh Yesus ingo tahu ia dung sahat ho tu harajaon mi di dia dohita nuaeng perdosa dohita rap doho amang rap doho inang doho perjahat nama ngaleai Jesusi manang rap doho perjahat nama nadda dosana jala pasaha dirina tu Yesus doho ibana mahita saunari rap hita makilala jala mangokku dosata asa dohot hita taruli di hata ni Jesusi hata napaduahon jinohon nasiat cilangi situ turo hata kotuho sadari yodoho rap doho tahu di paradiso maret dehita Oh Lord.
nunga lam gali Tuhan Yesus, nunga lam sudah guguna, lam manita muse mohok niari, daktar tahun mohok na mulo tonga ari disi, maniak madihi lala Yesus sudi pamatang nai, HP daktar hawasa. Subui humusor tanganna naung hona labangi disilangi. Nirip pudo dopak hina haci nai rohana dohot pakilalana. HP tok tong do ubalga holong na tu jolmai. Ubalga holong na tu hita. Ubalga holong na tu inana dohot tu seseanna. Ai di parrohahon ibana dope inana dohot sisianna na adong disi. Tok tong do ubalga holong na tu jolma. Ubalga do holong na tu au. Ubalga do holong na tu hami. Ubalga do holong na tu hoinan. Ubalga do holong na tu hoamang. Ubalga holong na sian habir ni toni. Didok Yesus ma. Dima inang anak mi. Uhuk didok tu sisian nai. Dima inang mi. Di tonga-tonga ni natoropi. Adong mang napiga paropuan nama kaholong ibana. Manghiuton ibana sahat tu Golgata. Anggo akasi sianna asing ni si Johannes sisian haholongan nai holanido namangi huton ibana tu Golgata. Anggo na asingi sisian nai lahoro maporus. Dibereng Yesus do akka parupuan dohot sisianna nasahalahi di tonga-tonga ni natoropi. Dakabatan nahat citi bahana mamereng inana dohot sisian nai. Dakabatan mananga haibana mamereng au dohot mamerek kamu. Suara na perdulu suara tua maidoi. Mangodihon akka perdusa. Suara na padua hot akka perdusa na manopoti dosana doi. Mangalehon baga-baga haluaon. Suara na patuluhon tuaka na porsea dui padomuhon na sida songon keluarga ni Kristus manang akka ise nama merek tu silangi manang akka ise na patutoru dirina tu silang ni Yesusi di bagasan haporseaon nunga gabe sada keluarga na sida. Ima keluarga ni Kristus. Daktar suadahon si Maria so anak na Yesus. Daktar pasiding ibana pakilalan ni ina pangitubu mamereng Yesusi. Bohado pakilalanmu inang out di pabereng bereko ridang isi ubeon musongoni. Bohado rohama mang. Au cura sinuat tunasmu songoni. Saya songon sabilu nama neat tuate-ate dohot pusu-pusu. Namasa tu Tuhan Yesusi. Saya songon asom nati nektekon tubugang suarani Yesusi tu nasida. Alai sian nasa gugu ni haporsiaon. Ditangihon nasida suarani Yesus. Ayolah ni ima dijakon sisiani si Maria tujabuna maret dehita. Di porbadia
nunga marsaringar sian hau persilangi suara hasesan ni dosa. Nunga terbege baga-baga haluaon, nunga dipadiri keluarga nai baru, keluarga ni Kristus. Sudei dipatu-patu Tuhan Yesus, ada orang sosahat tu hosniari. Di hosniari dipukul 12 arian, makulum ma sadok portibion. Lu jadwa kana pistar sahatu tiki hamajuonon. Mana kasih ahado namasa ujui. Sangado didok gerhana namasa disi. Alai boido ditotuhon nasohea masa gerhana di hati hai. Jaladak kiado pe masa, jaladang bui masa, gerhana sampai tulu jom. Ai sahat tu pukul tulu nama kolomi. Atong ahado nama sadisi. Pabahenan ni debatadoi. Ulaon ni debatadoi. Nunga dia pehon sude dosa ni jolma tu Tuhan Yesus. Tongodo akas sahita diusung ibana. Jala akka pardangolata di porsan. Alai yang gorohatta madok. Debatado nama micang. Memukul dohot pasipal ibana. HP alani pangalau syot taibana tertulang. Binahen ni hajahatot taibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasonangatna. Jala binahen ni bugangna malum itahilala. Ayodo dipatu pada bata. Humokop hita gabi dosa ibana naso tu madda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita di bagasan ibana. Ala naung di bagasan dosa ibana. Naso tumadda dosa ini. Naik patuduhonon ni debata. Nama rujung tuha holomo do dosa. Marujung tuha mateat do dosa. Lau suhut gabe tarida. Sude makukupi bohina tu Yesus naung gabi dosai. Mataniari pedangolo paruar sinodangna mabahet tarida Yesus naung gabi dosai. Dihilala Yesus do dada holan natinopai songon namar sidik-sidik tibana. Dihilala do naung ditadikon amai bana. Ai tukso tarpadomu do debata do dosa. Tar dipukul tolu di ujung ni hahulumoni marsuara ma Yesus. Eli, Eli, lama sabahtani. Debataku buasa tuk tadi konom wau. Songonima jorbu ni panginona ni dosai. Debata, anak ni debata ditadikot debata. Data dikonon ni debata rohitala ni dosa. Alai ala nauk tu Yesus sape dosa tai. Gabi ibana ma ditadikon amai. Asa gabe di pasaor hita tu ibana. Di bagasa Yesus dipadame jala dipadengkan debata hita tu dirina. Yesus do pardamiata. Yesus do pardengkanata. Maredde hita. Berendiri
macai patardo di saluhut na torop pangajarion ni Tuhan Yesus pabuai bana do silehon hanguluan gudang do nakpaddohan dihatahon ibana laho padarhoni ido nang nahinatahonna tuboru samariai dinanidokna au diboto ho basa-basa ni debata jala out ditadaho namangido aek inumon sian ho ra oloho mangido tu ibana dungi lehonon namatu ho aek namangulu namanginum aek silehonoki naso tupa mauas bei rodi saleleng-lelengna ayanggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baur sa rodi hangoduan saleleng-lelengna gariada tahe dada holan ibana aek hangoduan alai marparbue doi nak tuakana porsia di ibana ai di do ibana akka batang aek na mangulu do mabaur sian na porsia diau alai nakpe ibana mual hanguluan nakpe batang aek na mangulu mabaur sian na porsia di ibana di juhon ibana do sian hau pinarsilangi padohan na palimahon mauasau bohado boi mauas mual hanguluan songonima haci ni sitaononi nunga tunggudang mabaur jala durus mudar siapa matangna manit tak dong semohok ni matani hari mabain mardedehan huruk siapa matangna jala laos marsapur doi dohok mudari songoni haci na soadok si inumon di tanganna tuk sura peadong subui bahenon na itu pamanganna soadong na bui jalan na ulo mangurupi sude nunga marsitading tu ibana asing nyak kaburu-buru na marhaga leoni dot si sianna Johannes nahina holongan nai nakpe mual hanguluan ibana nakpe dang mauas be nama jalo si inumot yan ibana alai alani hacik ni si taonon nai mauas do ibana alai lau suhu do mauas ibana diharoroni jolma majalo pakokopon nai mauas do ibana diharoroni akka nahinobasan nai mauas do ibana diharoroni akka sisian nai mauas do ibana diharorot tasaonari mauas do Yesus diharorominang mauas do Yesus diharoromamang ulo doho pasobu uas ni Yesusi maredde hita Sadario
lembot ari. Lumobi di paretongan ni ari ujui di bangsa Yahudi. Dada pukul 12 borngin mamuka ari na mangihut. Di pukul onom botari doi masa. Pukul onom botari nunga dirajumi nasidai ari marsugukna. Di bagasan haparironi, di bagasan hahacitoni, nunga dihilala Tuhan Yesus. Nauk sikop diulai bana, ulaon pakokoponi. Nunga dihilala naing bongot ibana Tuhan matiani, ujung ni uhum ni debata ala ni dosa. Dihilala Tuhan Yesus, nauk sikop sudah diulai bana, dijauhon ibana ma siat cilangi, nunga marujung. Nunga marujuk persirangan ni debata dohok jolma, ai di bagasan pakokopon napinatupani Yesusi, nunga mardomu muse jolma dohok debata. Di pakokopon nai nunga di padomu debata jolma tu dirina. Nunga marujung huasoni dosa. Nunga marujung huasoni sibolis. Di bagasa Yesus sude akan naporsea margugu jala marhuaso madok laho maho bolis yang lebukon. Nunga marujung laos marlapata doi huhut. Nunga ripas jala sikop holong ni debata mangulosi hita. Nunga sikop jala ripas asini rohana mamornohi ngolutta. Nunga ripas jala sikop cupak kita hanguluan. Ai nunga sikop ruar hita sian hamatean. Nunga marujung lau suhu doi jo tu hita. Nunga marujung panudaliota tu debata. Nunga marujung hamala sotta marsaur do debata. Au turoham hacit parir dot pai ni si taunun ni Yesus lau patupai maret dehita. Ujuna
nungatung loja tuhatai, nungatung marsi palibana, nungatung lam suda gogona, nungalobi siat tulu jom ibana katung dihau persilangi, tugijang ibana dang marhasakotan, tutoru dang marhapeahan, ikol lam dirurut pakilalana, ay lam rucur pamatangna. Lam mariba matanganna dohopakna pangalabangani, ruar mamuse mudar siani, nak pedang apala dorasbe, ay nungalap suda mudar siap pamatangna. Tuk sude do pangotak ni ganup hahat citoni dihilala ibana. Adong donian na manurdukot tu ibana angkur na marsaor pogu, na dipake halak ujui sikka ni obat bius, asau miran niat dihilala, alai dangulu Yesus majalo. Aikon hilalaon na sude uhum ni debata tu dosata di bagasan roha do pikiran dohot pakilalaan na torang. Dihilala Tuhan Yesus naing marujung ma ngoluna. Naik pelehonon na madirina tu amai. Di bagasan roha na torang ibana. Dang boy pangotak ni si taunoni. Manggugay pikiranna. Lumubi persauran na dohot amai. Jongjong mahita. Ditiki makuling giring-giring anon martangyak kita di rohat tabi. Dungi di johot Tuhan Yesus ma. Ale amang. Tu bagasan tanganmu ma hupasahat tordikku. Dung di do ibana songoni. Tosma hosana. Laos jongjong dope hita maret de hita.
hudul mahamu. Jadi idama laos dina satok tini maribak ma hire-hire na di bagas joroi siag gijang rodi toru. Di bagasan hama mate ni Jesusi jupang ma nanidok ni Apostel Petrus ai bangso na pinili dohamu hama limon naraja bangso na badia hom naginong komanna asa tung dibaritahu kamu dengan ni harohaon ni ibana naung majo kamu sian na holom tuhati uron halongangani laut songonido di pangok kapot sadaya onomi didok dijadi hodo hita gabe harajaon hamalimon ni debata dungi humutal matanoi marigat madohot akabatu mamak muka madohot akatanoman dungi hehe madaging ni torop na badia akana modum disi gabe ruar mana sida sian akatanomani jadi dong hehe Yesus rodo nasida tu hutan abadiai pataridahon nasida tu torop halak di pataridahon dodusi ia di hamamate ni Jesusi nunga talu hamatean alai di papata ritu portibion dong hehe Yesus yang namate nunga mate Yesus nunga hehe ibana jalan nunga manaek tu banua gijang macai nal disi holong ni tu hatta padua hita sian dosa dohot hamatean dang gatung beibana nuaeng dihau persilangi dang jong benuaeng silangi di Golgata ala yang ko suara ni Yesus disilangi ikut tok tong marsaringar di tonga-tongata marsaringar di ngoluta auhon jala alusi saunari nak tutik kinaro maredehita. Sude akagon
rap mangidohom mahita ditangyak katopatay. Ali awan saya sama dosa nami, sopan sanami, di dosa. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asirohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.